Dakle, varijable služe za čuvanje podataka. Vrste podataka koje se čuvaju u varijabli jesu celi brojevi, realni brojevi, tekstovni podaci ili string, logičke varijable, nizovi i objekti. Svaka varijabla počinje sa znakom $, zatim damo ime varijabli, podatak, na primjer, vodite da računa da varijable su case sensitive i one ne mogu početi sa brojem ili razlokom. Zatim dodelimo vrednost varijabli pomoću znaka jednakosti, otvorimo navodnike i između njih, ako je u pitanju tekstovni podatak, upišemo neki tekst, na primjer, dobro došli. Na kraju stavljamo tačka zarez. Takođe, varijable mogu imati za vrstu podataka i brojeve, na primjer, damo ime varijabli broj, znak jednakosti i broj neki 44. Kada su u pitanju brojevi, ne trebaju nam navodnici, šta možemo sa pomoću ovih varijabli. Zatim, pozovemo funkciju echo, upišemo ime varijable, tačka zarez, sačuvamo u htdoc root direktorijumu, damo ime, snimimo, otvorimo Mozilla, kucamo gore u adres baru localhost, varijable.php i sada imamo ovde ispisan tekst dobrodošli. Zatim, kada se vratimo u editor, možemo promenimo ovu varijablu, stavimo drugu varijablu, na primjer broj, i sad umjesto teksta imat ćemo broj 44 kada osvežimo. To je bilo to ukratko o varijablama.